Ég er Anna og kem frá fyrirtæki sem heitir Kvan. Í dag ætlum við að tala leiðtoga. Það geta allir orðið leiðtogar. Sumir fæðast með svona ákveðna leiðtoga hæfileika, en þá hæfileika er hægt að þróa og það ætlum við að tala hér í dag. Það eru tvær típur af leiðtogum sem við ætlum að tala að það eru jákvæði leiðtogar og neikvæði leiðtogar. Til þess að vera leiðtogi að þá þarfir henni bara einn að vilja gera eins og þú. Þannig að ef að þú ert í hóp og getur finnur að þú hefur áhrif á einhvern annan í hópnum að þá gæti verið að þú sért með svona leiðtoga hæfileika. Og þá verður maður að passa að nýta þá til góðs. Sá sem er neikvæður leiðtogi að hann til dæmis særir aðra bæði með orðum og gjörðum og hann nýtir sér það að einhverju aðri stuðjan í einhverju, jafnvel 2, 3, 4, ég veit ekki hversu margir, það getur verið alls konar. En kannski stuðjan í að gera eitthvað sem neikvætt fyrir bæði liðið og aðra einstaklinga. Þannig að neikvæði leiðtogar að þeir særa og þeir meiða, sumir baktala, þið veitir hvað er baktala, það er að vera svona kafbátur. Þú kannski segir hérna, hei, flotti skór, Stína. Þú veist, og svo segir við einhvern annan, oi, ógsa ljóti skór, eða, hérna, ó, við viljum ekki að leika við þennan, eitthvað svona. Og þetta er allt ótrúlega leðilegt og gerir mjög slæma hluti fyrir stemmingunni í liðinu. Og þetta getur jafnvel þróast út í einelti, hún veitum hvað einelti er. Það er þegar einhverjum í strítt og það hefur neikvað áhrif á hann aftur og aftur og aftur og hún líður illa út að því og þetta er mjög vont. Að neikvæði leiðtogi að hann víst til þess að fara út í eitthvað svoleiðsrugl. Það sem að neikvæði leiðtogi gerir líka að hann svindlar og hann nýtir sér það að aðri kannski bakkan upp þó að þeir viti að hann sé að gera ránt. Og þetta er gott dæmi ef að maður neikvæði leiðtogi og maður að spila fótbolta og maður fær hendina, þessi boltan í hendina og allir bara hendi og þú bara nei það ekki hendi. Og þú veist, þú fylgir ekki reglunum og svo eru bara einhverjar aðrir sem segja nei, þetta var ekki hendi, en vita ekki hvað skefur hendi. Skilir hvað er fara. Ég vona ég sé að tala svona þannig allir skili. Svo líka hroki er svona að vera dónalegur við annað fólk á hans að eiga skilið. Gott að ég með hroka, allir með sinna, ef ég er bara einhver leysfélag og ég segi bara hennar Reynir, þú veist að eftir að taka boltana inn, bara eitthvað dæmi og þá segir kannski Reynir ég veit að eitthvað svona, þetta er ótrúlega leiðilegt, þetta er líka óþarfi og í heildina er neikvæða leiðtogi bara einhver einstaklingur sem að færa aðra einstaklinga með sér í að gera neikvæða hluti og hvað gerir þetta fyrir okkur? Hvernig gengur okkur eignast vinu og halda vinum og vera góðu liðsfélagi ef við ætlum að vera að stunda þessa hegðurna særa og meiða og vera dónalega Persónulega myndi ég ekki mikið enn að hanga með ykkur sem er bara alltaf með ykkur svona skæting. Það sem við ætlum frekar að gera er að vanda okkur í þeim þáttum sem að gera okkur að jákvæðum leiðtogum. Og ef við æfum okkur þessu núna, sérstaklega með að við erum ungmenni, að börn og ungmenni, að þá er mun líklega að við notum hennan hæfileika bara áfram út lífið og þetta hjálpar okkur að eignast vini, byggja tengslanet og ganga betur í samskiptum við aðra. Þannig að jákvæði leiðtogi, hann hvetur, hann hjálpar öðrum og hann hrósar, hann leggur sér fram við að finna sér litlu atriði, bara hei, ég sá hérna markið sem skora á æfingunni, geggja mark, eða hei, ég tók eftir að þú tók saman boltan eftir æfingunni, vá, takk fyrir það, eitthvað svoleiðis. Pínu litlu hlutirnar, hann er sanngjarn, hann er til dæmis sá sem að segir ef einhver annar fær boltan í hendina. Hann segir kannski, heyrðu þetta var hendi, þú veist hættum að þvörgum þetta, þá er ekki að rífast þetta, þetta var hendi. Og bara er heiðalögur með það sem gerðist. Hann stýður aðra ef einhverjum gengur illa leik til dæmis þá í ákveða leiðtogin mættur að klappa öxlina og bara hei, höldum áfram, við getum þetta. Bara ekki gefast upp með hökuna og þú veist hvetur áfram. Og umfram allt fær jákveða leiðtogi, hann fær aðra með sér að gera jákveða hluti. Og þetta ef við veljum að vera leiðtogi þessu tagi og þessari tegund að þá held ég að okkur muni öllum ganga miklu betur. Það gengur allt bara miklu betur ef allir reyna að vera góðu við hver aða. Jafnvel þó svo, ég ekki að segja að jákvæði leiðtogi þurfi bara að vera besti vinur allra. Alls ekki. Það þurfi ekki allir að vera vinir en
maður þarf að passa sig að koma vel fram við alla og sína öllu virðingu, hvort sem að mann líkar vel við manneskjuna ekki. Við stjórnum því ekki hver með okkur í liði eða hver ekki með okkur í liði, en við stjórnum því hvernig liðsfélagi við erum og hvað áhrif við ætlum að hafa út í hópinn. Þannig að skoðið þetta hjá okkur, eru þið jákvæða leiðtogar, eru þið neikvæða leiðtogar og ef þið eru neikvæða leiðtogar þá mæli ég sterklega með því að þið endur skoðið aðeins hvernig þið viljið vera sem leikmaður. Að þetta var innlögg dagsins, takk fyrir mig og eigi góðan dag.